марнанахь муха хила деза, хӀун дан деза? Чохь бита беза несий, хӀара марнано дика вон кхидӀа а вай тхо девллачул тӀаьхьа хьо лулахь муха хила деза, цхьа некъ дӀаховдо безий? Хьуна хӀун аьлла хета, истхалал йира? Бахьаш вахь вай бохург ма, хӀо божарш чекхдалийша дацара. Хьажал муха хила деза? ХӀаъ, таллина ду дам ша дерриге. ХӀара нус ялочу хенахь, вонна а, диканна а кекерта хьийза тӀевогӀучун юьхькӀам а, ша кертахь мел веха шена а юьхькӀам болуш, юьхь доьзалхо а хилла керта йогӀуш ма ю йоӀ. Оцу йоӀа оцу кертахь дан деззарг деш дерриг оцу йоӀа дан дезаш ду тӀееанчу несо. Хьаша да веанчу хенахь, уггар хьалха, со гӀуллакх деш яре, со кхуьуш яцаре, со чу ца ягӀе, оцу чохь стеган накъостий бай, уьш суна ца бовзаре, и да а дац. Керта веанчу хьешана даимна яам хьалха хила езаш ерг, лела езаш ерг нус ю. Несо дилла дезаш ду. Нус цӀе хӀунда ю цунна? Несал лелош долу дела ю. И лело деза дела ю. Вайн дайшкахь дуьйна вайн наноша лелийнар ду и. Вайна дӀо нехан махкарий, кхечахьарий даьлла, цара и дой, вукхара важа дой, иштта хила везий, вуьшта хила везий бохург да а дац вайн. Вай нохчий ду. Нохчийн гӀиллакхаш даим лелла ду, лела дезаш ду. Нохчийн гӀиллакх цхьаммо хӀинца оьрсех аьлча, никто ещё не отменял. И долуш ду, дӀахьош ду, даха дезаш ду. Кекерта веанчун кад тоьхна шен дош дахь, и чайна таг хьалха а биллина, ма яам яц, ас хӀун дан деза, и ялацан собар дийр дац те ца бохуш, чайна таг хьалха биллур бу, цо и мош лаьтташехьана Ӏа веана вац, цо яам йийр ю цунна, Ӏа веана вацахь, и чай мелла, шен ала деанар а, дезар и аьлла, и дӀагӀур ву, ле сакъера веана хила иза, я гӀуллакх долуш веана хила. Иза оцу йоӀана атта хир ду. Йолуш ерг хьалхаеллинарг комаьрша лаьлла вайн дайша, йолуш ерг хьалхаеллинарг. Амма тӀом дӀабоьдуш бахь, карахь ерг тоьххар майра лаьрра. Со герз дала воьду бохуш, дӀо ведда дӀогӀур вора велла а ца леш. ТӀаккха сан зуда сан накъосташна хьалха хьийзар яц, сан зудчо и дийр дац. Нана, дуьне тӀехь нана цӀе йолу хӀума дуьне тӀехь мел ю, оцу кӀантана ден нана ялар, и ненан нана ялар, и нана цӀе йоккхуш долу хӀума ду и шен агӀор. И мел ду, цара боххург лела дезаш ду, хила дезаш ду. Царна дуккха а гайнай, шайх даьлла гӀалаташ хиъна, уьш цара дита а дуьтуш, схьаихна уьш. Кхин юха ца далойтуш. Шаьш хӀун дича муха нисло хиъна. Оьрсех аьлча мударе бу уьш, нохчех аьлча хьекъале бу уьш. Царна хӀун дан деза а хаьа, мича йила еза а хаьа, мичара схьаэца деза а хаьа, и гӀиллакх яхь. Сан зуда сан накъосташна хьалха хьийзар яц, данне а дац, зуда боху дош олуш а дац, шен да а, нана а кертахь долуш кӀант и олуш а дац. Зуда шен чу вирзинчул тӀаьхьа цо боххург зудчо дийр ду, и чу верзалц оцу кертахь мел дерг цуьнан нанна уллохь и хила еза, ден чай дуьллуш накъост тӀевеана вац, ден чай дилла и хила езаш ю. И деда варх, цунна иштта хила езаш ю, нус хьийза езаш ю. Хьийзаре тера юьхьанца цӀе юьсуш ю. Несана бехк буьллу, аса а буьллу, суна а биллина ца хьийзаш бехк. Шех даьлла гӀалат эхьа а дуьтуш, цхьаъ нийса ца нисделли, важа нисда оцу йоӀана дукха дика хаьа. Несо марнанас бохург дан дезаш ду. Цкъа юьхьанца цо хӀун эр ду цуьнга, шена гуш дерг эр ду оцу йоӀа, йоӀ иштта хилалахь, вуьшта хилалахь, веанчунна хьалха чай диллалахь, хьо ваха веа алахь, йистхилахь эр ду. Цул тӀаьхьа цхьа шо даьлчи, ши шо даьлчи, кхо шо а далайла, мел хан а ялайла. Шена нийса ца хетарг цуьнах догӀу, тӀаккха цо несе эр ду, иштта хӀума ма далайтахь, и вайшинна нийса ца нисделли хьуна аьлла. И цунна накъост хила дӀахӀоьттина хир ю. ХӀан, хӀинца хӀо цхьана шина шарх ца алара, кхо-диъ шо даьлчхьана, хьо оцу соьга и боху, аьлла, и нус тӀаккха хецаелла нийса дац, хӀунда аьлча цуьнан и ца даьлча, оцу марнанна а ца хаьа, марзхошна а ца хаьа, цуьнан хӀун дер ду аьлла, хӀара ма далайта аьлла, дийца гуш хӀума ма дац, и цо тера оьхкина хӀумаш санна, хӀан, хӀара хаза ю, хӀара иштта ду хьуна, хӀара иштта ду хьуна бохуш дӀасаийзо, уьш вешалгаш яц, уьш гай. И даьллачу хенахь олуш ду гӀалат ма далайта. Далле и гӀалат шена гуш хууш нахахь нийса ца хеттар дӀадуьйцур ду. Иштта хӀуманаш ду. Дала ирс долуш, ийман а долуш, беркат а долуш, умур а, могушалла а йолуш дахар лойла шуна. Амин. ЙоӀ кӀант а ийна, доьзал лойла шуна. Амин. Деш марзо лойла шуна, дош мерза долуш. Амин. Дег дикалла лойла шуна. Амин. Куьг беркате дойла шуна. Ког маьрша бойла шуна. ДегӀаца ийман, умур, могушалла а лойла шуна. Шайн и доьзал, шайн дегӀа бахча, царна дан хӀума доцуш, дан амал доцуш, гатдина а ма хьийзадойла шуна. Амин. Ӏедал агӀор цомгуш, мичча куьцаре а, ЦӀеллиг цкъа шаьш санна болчу накъосташна юкъахь. И ялийна хӀусамнана бахьана долуш, шаьш бахьана долуш, и хӀусамнана юьхьӀаьржа а ма хӀиттийла шу. Ма хьалхадара бохуш, вовшех ма делхийла шу. Ма дан амал дацара бохуш, гаттина а ма хьийзойла шу. Йозчо кура а ма дахийла шу. Йоцчух хьега а ма хьегийла шу. Ийман а, беркат а керта хьийзаш, ирс аьтту тӀаьхьара ца болуш. Оцу кхоьллинчу Дала шайн доьзалх, йиша-вешех, дех-ненах даккхий а дийдеш, дахар лойла шуна, Ӏар лойла шуна, могушалла лойла шуна, могушалла уггар коьртаниг ю шуна, могушалла тӀехь гӀиллакх ду шуна. ГӀиллакх и хӀинца лелош дац боху, аса юха тӀе таӀийна олуш ду шуна. И хӀинца лелош дац, и хьалхалера ду боху, дан дац шуна. ГӀиллакх ещё никто не отменял. Нохчийн гӀиллакх цкъа а юкъара дӀадолуш дац. ГӀиллакх жоьжахатин цӀаро дагош дац, и вайна дукха хезна. И хӀумаш. И хӀунда дагош дац хезна, массо а хӀума хезна вайн. Уьш хила дезаш ду, уьш лело дезаш ду. Варайлахьан, варайлахьан ма дийна. Хьайн несна хьехалахьан, Айзан, ахь хьайн несе алахьан, шу шинне хьан ши нус ю, цуьнан цхьаъ бен яц хьуна. Ца кхо, ХӀинца хӀокхунца дерг дуьйцуш ду вай, хӀинца тахана яла. Хьайн кхо, а кхойтта уьш бакъ ду нийса боху, хьайн массаьрга а ала. Цхьаьнга аьлла, массарна хаза а дезаш ду уьш. ТӀаккха ахь олуш хила деза, хьайн нийса ца хетарг. Хьо вонехь ю хьо, диканехь ю хьо, сагӀа мелехь ю хьо, адам дӀаайале, хьовла дечохь ю хьо, яй боккхучохь ю хьо, и адам дӀакечдан, Далла дуьхьал дӀадаха кечдечу хенахь эццахь ю хьо. Хьуна дуккха а хӀуманаш хаьаш ду. Хьуна гагайнай, лалайнай хууш ду. Хьо санна хьайн тӀаьхьа боху несарий Ӏамаде, Айзан. Тхо-м Ӏемар дацара хьуна, тхо-м къамделла дара. Иштта ду хьуна. Давай. Иштта хӀуманаш ду. Елена.